Hambai nwng media friends rokno, tini 19 Amtuli Golaghati kendro IPFT pokho theke tini nomination submit khaijaka. Tini chwng 19 Amtuli Golaghati kendroni borok rokno obono kobongna muchungo je taklai mono first 2018 ni pore IPFT seat oro mano. Ang lukurokno kobongna muchungo norok uansugwi nai, kaham kwrwng khe 12 tarigo hamjagwi nai vote rwlai di. Ang norokni pase tongnai, norokni joto suk duk bebakno ang norokni logino tongnai. Norok jodi ano hamjagwi nai 12 tarigo kwplai khaikha hwnkhe ang norokni bagwi nokni gana o tongnai. Taklai khe tangwi, BJP habang bai hwnkhe state o bo chwng alliance tongo. Taklai hwnkha hwnkhe ADC o chwng jar jar batalai sinai, bwswk chini sokti tong, obo chwng taklai kisa phunuk lai sinai. Abono kisa nailai sinai. Nailai sinai. Jodi no kwplai. Puilani samung ang lukuni bagwi samung tangnai, plus ADC o je pending tongmani chini TTADC 125 amendment bill rokno chwng bwtwi khe rajya sorkarno rohorthani abo central o khaiman, obono ang process khainani chesta khainai. Sir, bwskang phaidi. Ai, wngda bachalai.